Villanueva de la Serena vuelve a ser referente en el mundo del deporte, la solidaridad y la reivindicación por los derechos de la mujer, reuniendo el pasado sábado día 11 a más de 3.000 mujeres en una nueva edición de la Carrera de la Mujer, una cita consolidada en la que se engloba el deporte con la actividad lúdica y reivindicativa que tiene como objetivo dar visibilidad y reivindicar el papel de la mujer en la sociedad, así como acercar la actividad física a los ciudadanos y buscar la igualdad efectiva entre hombres y mujeres. En su 17ª edición y bajo el lema Somos Imparables, la Carrera de la Mujer contó con la presencia del alcalde Miguel Ángel Gallardo, la consejera de Igualdad y Cooperación para el Desarrollo Isabel Gil Rosiña, además de tres madrinas reconocidas en el ámbito deportivo: Conchi Bellorín, mejor judoka española; Jennifer Parejo, mejor waterpolista; así como la madrina local Pilar Calderón Serradilla, árbitra de la Federación Extremeña de Baloncesto. Gallardo puso en valor a las mujeres que han sido referentes en la andadura de la igualdad. Vamos a seguir reivindicando no solo el 8 de marzo, sino carreras como esta para que se visibilice que hoy somos muchos más los que creemos que el 51% como mínimo del talento de este país tiene que estar en el lugar que le corresponde, es decir, en todos y cada uno de los lugares. Por su parte, la consejera destacó que el feminismo se trata de una alianza entre mujeres, porque necesitamos estar juntas para que la sociedad funcione. Juntas, mirando a las niñas que hoy han traído con sus madres y con sus abuelas su camiseta morada, y miremos con esperanza al futuro de estas mujeres. ¡Viva las mujeres! Además, también se hizo entrega de premios, concretamente a Petra Boaben Gómez, de 91 años, como la persona de mayor edad que participó, así como al programa de dinamización deportiva de la Mancomunidad Integral La Serena Vegas Altas, como grupo más numeroso. El cheque solidario en esta ocasión ha recaído en la asociación Alrex. El broche final lo puso el grupo musical Azúcar Moreno, que interpretó un repertorio de sus canciones más conocidas que hicieron bailar y disfrutar a todos los asistentes.